Unabona na kananga nje monto minete tuki tingo lina pikipiki. Olo chanyo mine toro momura. Tago ko ile metin. Njoi tingo lina kita utimi. Tingo lina. Tingo lina. O vomenyo o mocheto li aiga. Sengani yeto ganyomo Jehovah chato ganyomo Jehovah cha Oma yone kira iwo Oma nene o manyiye Konda kore Uya waye ne rogoncho Reringa ki e yoboti Moka kwane Kusabatule Moneno ito tata Nyasaye Mbuya mona asinseye Watu wanchile kwa mamoya asili tukulia lero na singe ncho wanja kwao no kubwa kwao mwaka James oyo tumukire tuwasabe ngole myumongi noe na abana bae na abachikoro bae na abasani bae ni amate na wetani asonsi tubeke kwebeka nga singe ncho koira na kwao lingana lya wonto kwegera litosegeta asobo gimobo na litosegeta singe ncho boruti bwakale na kale wanja kwao koleke tuwasabe no kwegena meya Yesu oyo mutori ito amen biamono taite wateba mongina lema asama ngana yaiga ekiagara amangana ara sobugi mobo na makong yo na ababulira abamuko gamba maega sende semu ikaransa ukiribon na etoko tebya mangana ando koranga nkwamia miti semu njikaransa ko jagatia semu ikaransa ko jagansinya na etoko tebon na watu wo mumura na iwo ko tebuga semu bono kwa bwa 3 starling ko sebono talibo bono tagete ko teba muri kyonda ko teba awatanga no one wants to die akiti amba boli ondena iwetaku mukingo iwetaku gaki bale kama iwete mo moyo mwezi yo ndeta yo iwetaku lengaki omulike ya wataba each and everyone wants to stay kero yo mo niga iwete na abengaki abe moyo utatiga death is inevitable yani makweli to konyara konyatanga whether you like it or kwana na kinada whether you like it or yo egento gekoro kwa amakweli to ko ya tanga otebanga men fear death as a child fears to walk to darkness abantu bunato ikaranse nsamba sajamba kungu twensi ngendo kitwa boete buno mwana boete gotara gochia segendo ki asomo sunte igawa tebanga nobody who does not fear death each and everyone either is rich or is poor if he has what death nono mwaka bono nono mungino bwate miaka 90 awatanga inko rusha makweli yangite akina chande kire aiwe ncha gwegocha na tenene aba kolenki agoteba aiwe ta kolengaki muntu ni naro korera gusino mwana okuotebanga ndari gokuotigare aiguchierie chichigo itakamiri ta koramaki ta gotenena so ni agotebanga abantu mbairogete amakweli none kera abantu tualinira segarime egari se konyegera iga ya tere igochia Kenya mate oko
nga bawo mintu twakore ngaki iwa otebaiga. It is natural to die as it is to be born. Iwako montago kwa igoro naona alenga na tebetenge ekegori ekemege koruo ekedege akorangaki kego soa igoro nabona someta ekere tuajeta marogoba ngateba egitabu gekoruga Ecclesiastes 1 umurandia yemonye kango muntu baigwanene bukuikiro ati abangina gakina ababesana abangina yandi banjiteri yogi gakinkeke mwaka konene tu abangina ngwanja muri gukanyika manyo mukungu okuga matanga mubwati bakabwo yorora tianso meroyo ngwanja muri musomere kanyika bano tingo somere na sikwa nari no nate biege ntukale Ecclesiastes umurandirenga monye ekegorie kemo ni okegweta ne kende giacha ense nigegendete gokoranga ki ko mbwate sigente kana nda ko bwangu ngakiateba ekegorie kemo ekegokoranga ki ekegweta ne kende giakoranga ki Diambabuli abagaka inubeka chigosi pi buna tokora ndinya sai inubeka beka baka tokore ndeka iyo kubabuli kate mwaji nyorata chiwe sanse bosa ate abangaki ekegorie kemo nigego korangaki egego etane kene gia korangaki gia chicha tiana ababolia abamwachire miaka 50 abamwachire miaka 60 ine inumwarengo kare inunkoboli inumwarengo kare ekegori kene gia korangaki nkiarengo mo gekaruo nayo wakorangaki ogaso naye nkoruoro ekene korangaki baba kararo buna kuarenge maritati lilikuwa ibole tu lilikuwa renge nyaruka baba monyeche akikuarenge yukabe tinga kikuare lilikare talibono go hoji wasekaba to akubinga ki emechande konyorete lilikare baba kuarenge mwaga kuarenge kare buya mwaga byango boli ngwaga tumire kirogi sikoko beko muchibi dero go tikobeko muchibi ga kwanyoro tumetenye yono erete yonko pirine kegorie kemo therefore there was a generation and another generation will come talia igobuna yagatera inta ito monta so mekianda taito monta so mekianda ukungoli ngayaji aya enge okare na ya go chikobo na ende aya koregete kare na ya go chikokoreka ande taliare mageni sense yoba taite monsegerere ateba endo kiarengo na le na kieko yo vento ki yo la leta que bono go sto avanti yo gwete no gwate ke ngaboro ni chirangi okuya komonu abantu meya getenga ki ya Sodomu elio kiriga koranga bale ngamule na for example oy gwete ntonke ke ni ora et awanye ne chirongi chikonga kanyaga abantu babegete bagakanyagwa ngale mwachiete mwiko gwa abantu bagatenge ebeli igonja akorda ngaki yare bon tu iguto stua ento que yo la reta existe ngani aje basa ento que yo no koreta ngani aje maze ngatulisa speed maze abantu bakwenda tulia speed maze kitambo alo no amore ko sen muachiri abantu batarete de chire tie jingo muongo rondo kale waga kanga boro muai mukire boro na boro ne chiro moko beke chi pensi chi nyere abantu babegete bakasinyu sono ne galimo ngale mwachete mogantiga korango iga gose no mure iyo ngakiate beke gorie kemo nigo ge koruo ikene gia koranga ki
giasoa na gento kegeninge kortingaki nkeyo buno mogaka kwaiga na tebete na ndego rosemu minto ngatebanga buno mogaka ruoiga omonto nale bono igo nyori na nda abana chibarongo nyagitari asigiti kusaboro buno monta kweta abana batukira abandi bakurugusinga ki abandi bakurugusinga ki abana batukira abakong igo ceremony nchibwe kai buna tokorera abantu bane ngotenga bali bachire kerero bagotebanga onchore sani eyo iga gatenkorera tuli asena ale abantu bakunjisota bono igo bachite kerero igo tangale to mwana tutari kende to tumi bali ya amatonga amataya ere oyo ni sepi ito kumetinga ngakyo mwakara abande bare metasigiti iyo montago sambe nyomba montone nesike bagotacha ba me nyombe etasambiri iyo montago serio mokungu oyo ndana arase taga ko bonga baba ni ko manyete iye bintombi weke na sense bintombi weke iyo montonda ko golega ali oyo nenkoni ale yabwata iyo monta ko butole metega ne sengenge yiga oyo nengo simekal iyo bintombi ko tingaki weke balenga mole 90 ngakitu ateba ekegoli ekemo ekegwete kerega korama kego so iyo mongina no choruo moise ko no choruo okonya koma ni nyoko biaranga okonya gonkwana gosengaki na aya ke golinge o chakire ke go tebi ngarama manzi aba bago tirimboka ka bago cha gosengo genda bale gato manyererani na kiba akoli tiga bakanye kema iwa ama ene asobo gimo topic ngane koronga death is compulsory death we have to speak about death every morning every afternoon we gatokonya gokwaranga no choruo none kere kwarureka ako kwerenga na bonda aje gosingoranga ande muambwate kimoko nyoro muntu kurare getiga tuli pi umuntu oraira atarani atabuga turangiti oro chonyo kurara aiga for example ngakibu tukako kwende okay ndale wote abaiga yobwango na kodege nteke abatabanga live on earth it is a temporary assignment. Life on earth, it is just a temporary assignment. Mwanganyiri. Assignment iwamaki. Mwambwa desia. Mwagi. Egazi. Mwagi. Egazi. Montona gonchora kurwa. Gonchora aya. Yani Naki. Egasi yani emmere mugete okwewa no mwalimu ogochokora maki okore awatabanga life it is just described as a fast runner obogima yobokoro kiwa unama manyakiole maki buwango oteba it is just a freak obogimobo nibo bwekaniri bunagendo kieke okoyana oteba like a smoke munagendo kiege munelioki omonto lero maete tonya kukwani bantu ngaki ngoyonde mbuyale bisiba boli kanga mbuya mokaleta ngaki kiya kora buna matuka konya kogenda na bakonya ebisibo yoko buli ngambuyale ngana akoleta ki oh my God, the Bible says we are just born yesterday and tomorrow is not ours. Etoko iburu lero mambi ntoko tinga ki ntoyo kuna naso mali sakale lilio mwaka emyaka elenga chiri elenga wanya muabu atali wanya kwa guli sakala iwana lilio 70 na rorange pona asbono konyora tualile emyaka elenga
9 iwa nama yakoruo naja komanyanga ama eno obogimobo no buenge mosata mokungu obogimobo ngakibole no buenge omagotebaiga because it is very brief. Utilize properly the life God has given you. Obogimobo una nyasa koire boro buenge utilize oko utilize encherende obogimobo nyasaye akoire bokorere buya emeremo kora buya asobogimobo kaba buya asobogimobo kaba mosani onyasaye asobogimobo aekobera obogimobo ngo etabore inkoera bore awateba utilize it properly. Kimokugira gati no muri gosimachire ngaki asomege utilize kwani gesongo ngokwana muri ngaki kwachire kwa romo rwaire ngaki arenge serious ikineke gusigo sene gesongo eke gusigo ngakibona nigare ngibumbe omuntu abatabanga inche narulo kama raki inche narulo buna nawa wiki eta warangeke ndo bwata iburuga gasa ngatiateba we utilize properly in our test obogimobo ekitabu kyo murandi sana 2:14 bibungo mutali kagaki ngai mukwira ebungo mwalika lakini enamba yo mwe musiero ateba ngayeji nana abantu ko ngamaisaro akibasi tatoko somera buku tayo lakini umuntu arababeka lijibe so mpesaro morore mukungu lingoche to akamwili kerama tukagara maya kabano mogoko ne kerare amabe nengere inganya saonsio yakolire ikaranso mukungu iwa umaita abantu na chankanyoranga nabo monta korosiero ero very expensive ero sabato ba kuikaransa gerozi kero geriye toto ero siri kile very expensive ebitamba bikabe ku very expensive obwati bona asabu etora bono kimuma onye asata kire ako very expensive ngai bedroom aria sokorara ekiagero omogimo mosada mukungu no bwekerere kerara buya bali ngamwanyi uli yange yoga chitenga chechire bwa iri ngoko eresa yange kara horoka kara yira chingende obwata chianga bakoga chituka gacha baka chianga 10 yange gakigara beka nje ngoko eresa matuka abiri bube matukombo wala base bali ngamwanyi uli kera matuka ale buya muntu anda akachite chingende chisokali guli kimukungu ngote tiure chitarasoka iguli chingende chikire nyara kala rusi kire mobe kaliko kala kora maki kala lia bali ngamwanyi gule pakakambara abagoku yana moita sama toka tako gule ko tenga gasa magutwanyo barenga monyi gwete kesere buya kabana getutu kabana omogoko rusi no motoyo yomo kugije to ko yonsi abana no bale rusi yomo bakakambara atubikire metaga tubikire metepi emete na be emete sabini abwate miaka 80 emetega tuwale miaka 80 ngokonyo yonde bakaka etanga nono koro monta tali guota koga ko limo ko kuo musi njengo ko yes ogo kuga abaisi abo bwate bane bara ko gacha mocheri ba tanga tu bwate merobelio mogaka lilio mocheri gente kikema ko chagia jete onga li
ya mo ko le mete yo mo ga kan ko lusto le mo naro mo ga ko ndo ko mbi mga wikire buone Keni to vile buya mosacha murabona ko atabinda abantu aya advice abantu nga ko rasobo gibobo no nyambu wa mokao tiabu musanio haleluya yebon konyoro mukungu abegete chipasi kwa die simia kabeka chionsi bi kabeke ye message akabeke ye chibicha akabeka kusere yaki kabeka baka ya mpesa akabeka baka ya muswali bono muntu tayo wakisesi binto when you will die kibese ko ikachisire murabona simi yane buone ko nde buya o mutu wano ole buya ke simi ko bekera chipasi kwa dibako kwa na ere cho echiko gende cho abantu bakwanda baka kuwensi bine nesi bitako nyitika mega ekiagera meze ngobo ko ngumokora tanga obo ko ngumbole ko chiase go liyelia kale kamule na nchiko senkale mwache ebinto kababuya asobo bimobo kababuya asaba antomenya tana barabo kababuya asenka yao kababuya asobu amate haleluya ebon nabono kababuya koko ina none chiro kababuya akiate abakama tukale ngati ale buya kabano mogoko marikanda ko tebe kitabu kia omura kitabu kia merengani 15 merongere na yeye ewa tebe enkore no mogoko nige ko gero muntu oba na afia buya enkoro kababuya bantu bale bana to konya komana kago fa nyumba buoya no komana ale kago soka ne gyo manale ya ne yale nganga ya chiete baka ya rabe geteka katika na ditoke na na kwa kolanga na wote awaiga muambatia here on earth we are just passing by. And this is not our permanent home. Our permanent home is in heaven. Hallelujah. Amen. Astora ababuya ngaimo wet. Igoro. Ga ati ese abantu romo wet mamenye ese. Abantu bare gifted. Bare gifted bobe asobo gimomo. Monto naro kole mariko ole maga aseba terente no monto. Ole mole mabako sene ni go jimo no sene ni o sene ni bake ekena uya taiga. No muri asende ko simwachise abantu bale nate banga gifted bantu bale gifted yasoko mana abantu bale gifted bobe aso momo o mara tebe kitabu gekoro kunga 2 Samuel 14 second irenga 14 mukunguli mondracho muisa degeti baba tenena kala tenena igo sangiri obalem iwa abuna ya chaka into 20 boika tokole maki aha niyo tonga macha itekire ise igo ngaja konyoro kumonto oli okwanete Kiswahili ngaki maji yakimwagika ayafanyi nini ngaja konyonga no asomete kebungu bali ngamwewe kebungu kuna giata wote tutafanya nini ngimokire tena manyire kimwakire mutagiti guku ebukwe yate banga goika tokole ngaki tokwe goika tokwe iwa bwako konyana bwata abachukuru naro bali kire go chansa nchira robu Mariga wa tabanga kole moya asobo gibobo orama ya sabantu barenga bos tabachukuru bakorera maya konyana abachukuru bakorera maya kole moyo yebono umago tebaiga things that you see today you will never see them tomorrow. Ebi intokora lero, mami tokora maki.
Ebintu kwaro ni lero. Evil for today, and you will never see those things tomorrow. Now, we are not completely happy here on earth because we have never at home. Yani asense nto kama nomogoko kiagera ntora ikaka bunabone ensu kera sa machime ngakie koigu nkwanesi ngakie nsu koigu kerera machime lakini oraje rusia machime onyebeka sense nyomo ngakie kola nigego kwa bona sobo bimobo oikatokwe oikatorware oikatochandeke ekiagera ntora ikararia inka togo ikaka okungokobo. Haleluya. Iwabona bana ba minto banyasaye bono ntegerere bono bunango teba obogimobo paurago teba iga bana banyasaye paurago teba tinta getikomanya kenda sobogimobo oibwe kanta getikomanya nyuma ntarakwa oyo koguyeso oyo kwete akaboka akagenda igoro nando gocheria kabiri. Haleluya. Oine tutagetikomanya otarakwa manya oyo korku Yesu agatebanga ere agacha asabarenga abaye mbamuancha korenda abamuanje tere akaba okobua korku abana bangu banyasaye akiwa matanga buna ya bantu bakugira muino bantu bakugira ruguru akiora kole nagiokora okora mereri na bokora ama ene na ngaja konyora ndi sani nere abantu baka ngaja konyora nga montura ense na inchi na bona chikonyerenge takanya kongitire zimi ebite bikona ebikongete bono na inche na bonda arose ekiagera ngo chikorango moikombu atire na abantu bogeraria bogera gusindu bone na gotebaiga asobugi mobo mokungu mosacha totake iriko manya kene gionsi asobugi mobo manya Yesu bweka oyo kwete manya Yesu bweka oyo bogete manya Yesu bweka oyo chete igoro manya Yesu bweka oyo gocheria kabiri. Haleluya. Oine tuwar ko manya mono no saragua no kwa onyora ngore Yesu bweka omubiro ogubwensi okorengeri Yesu gokorara okorengeri Yesu gogotara na kiago tebanga Nyasaye tare naye buna eno kwatarite mbwate inkwa nena terabuya Yesu ntare amo naye Yesu yogoso asabantu obugima bwakare na kare eboraso muntu uyu Yesu yokakoba imeyo muntu nigakobe getongu kerenga ki ekeya na iwo muntu ndogotebanga semu mintu na iwo muntu ogoteba na kogo chaka njune esukari chikiro lenga na tegerera aya eyemo enu suka yoje mwangu aha neyende mwangine kilo mwayo semu ka kisemu mintu mangana makomwale nseyi abantu bana mangana kiba iruri kondo bantu bande bakoro kama echaroke mama boronge osaboro abantu babugata mangana lakini mobugati buoye kero monto ngora tebida bantu mada mu mitonga kero monto na bugate ke saisikia buoye ore na ro bugate 32 pages na ro bugate 96 200 dinera atali kese aki ya onjire
anja Yesu abamura anja Yesu kogwanja Yesu tukiye okobachora matumo mura to kobachora tabatukoro bakorera maya konyena abatukoro bakorera maya kore moyo yebono umagotebaiga. Things that you see today, you will never see them tomorrow. Ebintu okora lero, mami okora maki. Ebintu kwaro ni lero, ebiro for today, and you will never see those things tomorrow. Now, we are not completely happy here on earth because we have never at home. Yani asense nto kama nomogoko kiagera ntora ikaka bunabone ensu kera sa machime ngakie koigu nkwanesi ngakie ensu koigu kerera machime lakini oraje rusia machime onyebeka sense nyomo ngakie kola nigego kwa bona sobo bimobo oikatokwe oikatorware oikatochandeke ekiagera ntora ikararia inka to ikaka okungo kobo. Haleluya. Iwabona bana ba minto banyasaye bono ntegerere bono bunango teba obo bimobo paurago teba iga bana banyasaye paurago teba tinta getikomanya kenda sobo bimobo oibwe kanta getikomanya nyuma ntarakwa oyo ko Yesu oyo kwete akaboka akagenda igoro nando gocheria kabiri. Haleluya. Oine tutagetikomanya otarakwa manya oyo ko ku Yesu agatebanga ere agacha asabarenga abaye mbamuancha koenda abamuanje tere akaba okobua korukwa bana bangu banyasaye akiwa matanga buna ya bantu bakugira muino bantu bakugira ruguru akiora kole nagiokora okora mereri na bokora ama ene na ngaja konyora ndi sani nere abantu baka ngaja konyora nga montura ense na inchi na bona chikonyerenge takanya kongitire zimi ebite bikona ebikongete bono na inche na bonda arose ekiagera ngo chikorango moikombu atire na abantu bogeraria bogera gusindu bone na gotebaiga asobugi mobo mokungu mosacha totake iriko manya kene gionsi asobugi mobo manya Yesu bweka oyo kwete manya Yesu bweka oyo bogete manya Yesu bweka oyo chete igoro manya Yesu bweka oyo gocheria kabiri. Haleluya. Oine tuwar ko manya mono no saragua no kwa onyora ngore Yesu bweka omubiro ogo bwensi okorengeri Yesu gokorara okorengeri Yesu gogotara na kiago tebanga Nyasaye tare naye buna eno kwatarete mbwate inkwa nena terabuya Yesu ntare amo naye Yesu yogoso asabantu obugima bwakare na kare eboraso muntu uyu Yesu yokakoba imeyo muntu nigakobe getungu kerenga ki ekeya na iwo muntu ndogotebanga semu mintu na iwo muntu ogoteba na kogo chaka njune esukari chikiro lenga na tegerera aya eyemo enu suka yoje mwangu aha neyende mwangine kilo mwayo semu ka kisemu mintu mangana makomwale nseyi abantu bana mangana kiba iruri kondo
bantu bande bakoro kama echaroke mwana boronge osaboro abantu babuga tamangana lakini mobuga ati buoye kero monto ngora tebida bantu mada mu mitonga kero monto na buga tegesa isikia buoye ore na ro buga 32 pages na ro buga 96 200 dinera atali kese aki ya onjire anja Yesu abamura anja Yesu ko wanja Yesu tukie yo kobochora matomo mura to kobochora mwa ko na nte bitwali na ere pigi nga akinyoro mumura onyero ka yane ko netero mumura unabona na kana nga nje monto minete tuki tingo lina pigi ko chonyo minete ro mumura ta ko ile metin njoi tingo lina kita utimi tingo lina bare kama kombwate simoli na kusemba onjo kake orocho mumura abachora mato aki domore bosi mwachire iwa mumura ndena amoga kondena ntebinga enyaruka yani se komo chaniende etero mumura bochora tamato enkoligiri isasi na muhuli isasi kio taba musigali ontebinga enkorete liri timuake bakamotenga mochia matebinga sabera onyenyori longe na kinya saa nyanje tegendoki oiga karuo mwana oyo mumaima muntu ndora mwanje takorange abe no bugima bwaliriri mutagwanja mwanje Yesu aseri talia Yesu anja Yesu bamura baiseka anja Yesu bagaka mwigwe tero toke hoteli utabuga tibesa bagaka mararo hoteli au ikaraso chisanye chingima umuntu ndo sibe echae nero sibe mbeo bako monyeno chako tebinga kaso memo ke kaso me akole ikaransi takingokora gwanja muri toka ndegu bare kama gwanja toka ndegu tuangairigo onya kutokongea anja Yesu abatabanga whoever believe in him takoramaki takosira nara maliko nare ngosoma abatabanga muntu ndo gwanja Nyasaye obugima bwa eri oboko butambe nare ni akole ndubuya sereta ya Yesu anja Yesu abakamura oje Nyasaye okonye wekire miaka 80 otanya kuchikanisa nkiotagete omwalio yewe na kudu kurandi okuira na jakire wakora mangana kubwete uyo ngo soka ningika ikaransabu njoro jero mugaso igoronde inungo ne biriri mokoli jetindio mokong akia so ogimobo buenge saitani osadirie nseye mwako enari lesio akole miaka 70 na ngapi na 6 atima itinga nere ngora akole ndire ngora arenga ngali monda abokanyona uko ili timonda abokanyona uko ayeko arenga liyo timora abokonya kwa buto yiwa magoronzo timora aboka onya tubwa tiyoko guru timora abokonya kwa buto yiwa koboko na chuo gumota gitoro kole urabona na ari ne pigipigirimo ekange umuruya kange ndizibiti konkurugoro ankoite kamaliga moto ndo kombulika ndio kole komobori sinari ngana kaya nari roja magorabere iguru ana magorabere moto riara njago ikibuya oyo tuigo sabanya-Nyasaye ogimo no obuye ngabara banya-Nyasaye ogimo no obuye monto ndale ko ngire driving school agante bi sorongas ogo so egari esiekire egari ekumekire ine box ya makweli ngantele batoire bwangu ndiyo ndimoko anyoru kwanore gari egwata gitukolina ya chire ebintu bire biko okonya sugi mubo don't complain eke ole late
muntu nda akagenda gukichibogera mata oro mukabenta akaigoro mukabenta oro akamakoro kisaduki kyama kweli abantu bagakuwa bangi kikagenda akamagota bimusanyo onye ndi libya sale vyagenda iga oroche nga kyalengerete aigweta abantu banyaka koranga obogi mobo moga kominto no bueni mongi no lega obogi mobo obueni kabo musani yo nyasaye malika wata mwanje nyasaye ne nkoro yao ne chinguru cyao no komanya kwao akyo muntu na babuli ngambale ngamutali uche kanisa muimo kyama bali mutali uche kanisa kale mukinga wewe mukia yo mwaka onye kwanya kujimukia ye mukiga mukia orita yo gogo ita jatuongi mbale kama uche kanisa imukinga inu arogo ikamotoke uiko yo onda toke kanga na inchi data ka kitiangu mungimuki mbale kama uche kanisa buyamo na baroli na aroli abali mota imuki na inu nyasaba konya akti okurwa onya kolenge ngobo gimobo ngakibole amalika watabanga there is no condemnation for those ones who are in Jesus Christ. Yani kogambi kubono nkoyo asebali bale imeyangu ya Yesu. Nyasa tokonye towe ime ya Yesu aselitali ya Yesu.